Электронной трючине онруга нехилектер бахлыктарын үлелерин опыттарын сырдатабыт. Бегиннин бирге болу. Она тута ылжыттарбын билегинер тибен Сахар Республикатын Наукага Академиятын ассоциированной члене Сахар Республикатын Кодугу Омуктар Трючилерин үйретер Чинчер институт директора Константин Ильич Аргунов. Он институт ученый секретаря исторической науки кандидата Афанасий Николаевич Николаев. Мы тогда бүгүн биеха икки улус нехилектерин багылыктары олороллар, нам улухуттан, онна горна улухуттан. Константин Ильич, нетон бу үлэгат сагалам бутар хим... Төт сыл болла. Не бу үлэ түмектері бірген қайдақтары? Мен білен етекін гастыға бұзорқы оңлықым барым. Олақта бұлдан бұманна кәрелары бағылықтарды оран төсі атының ұсты бүкі бұтын әйне әлектер бағылысы. Бұл аты бұлдан ұқылы ұрып ұсалданға бейі білген өттіқ нәхілегер пилотын әйне әлеге оран именні метагеске семинар ұсалданға көддірірге ден еті білімін әмет форматын ұлағы жабыт. Онына келінерден біле аудиовизуалыны ғуын екке ағы бұқын кәпсетіндер әмет келінерді бізсі. Манатағынан бұлына аммаға бейі бұл сатағай нәхілегер базылының үлілі әжабыт. Мандығылына Школаны кытты бұ нехилек бағылыға олақ сүлдәқ күшке үшігіндік үлілігін бұ Семен Данилович Давыдап бар сөп. Кен үлілігін үлілігі әйдер, манна нехилек школатын кытты бір үшдәқ үшігі бұ үлет үмігер бұлдана нехилек он нехилек топ бар түрішчетін қаз бейді кейтін нұңғыстан направленің бұлғандық ағылдан олар. Оны үддәйін тірейіне өсі бір опыт бұл білуі нехилегер Чинеке нехлиега дем бар. Бу маннар Тур Владимирович бәйті бу урукку бәйтін икінінгер турбут бағылығы бадайып, бадайып сол бұян кенулетін онына бәйлерін фшистіндіктерін ветеранларын сәвиетін үтчаттарын төмен бұ үдді алуқан үші өлені күтәй жер бұ бағылық сәп. Онын онына сөбір интерехіне дем бұ кенелер Топ бар нехилек территориятгер былыр 1901 жылда килбинен кимне канын олор буттарын кас кыл составынан кайда кандык алас кайаткер кимне олор буттары барта кийрен кос аттарынан тиет же составынан эти эмне хүдде алыккан үшөйүн тирегине үйлө бара турушуп манатаанан булуна бийи бул сунтар улугар аллага нехилегер ти Николай Васильевич хүдде үч пилотун нехилекке белемденен үлөлөнө хиджер Манна бейті ұлыс бағылығын Сергей Николаевич кітті әмінемін көрсі әді бұтын кені ұлы қайтыр ғадыры бұл екәлі қытты ұманы үйліні бейі бүшке кетек бітке бітті. Оны тағынан бұл нүрбол ұғығар бейі өз нәхелекке кейді біт, манна малықай нәхелегер күндеді, онында жарқан тоғы дейхана бұл пилотнай нәхелектер тұлық малықайын, манна бес нәхелегі өрісін ұраттын жүдді әшіндікі дүрір, төрісшетін онтан күндеден болана бұл Сунтар улугун илин өттүн бартын көддөрүн ти бордоңдор жарханнар деп кудды бир ил бир ага бустар болалдарын кенен бу картыны бир бир орсап онтан жарханга кирип болдона манна бу Александр үрле хаджар хөп кенене бу нехилек билген 260 онтан такы кехиле арары көп барны бур кутун булур бүтүн көддөрүн нехилек сап ити кудды бики сайдан сап кирен жабыт Онтан томпол ұғығыр бейіғі манна пилотнай нехелгенен ген аттыққа сөп, манна сәсақыл нехелегі Николай Петрович мәрін әмне бастықынан үлі баттаған, сөтіңші тоғыз, үткітіңші оң түйе сылдақы үлілі әп үлілі әспеті, оны анығыты оң ұлдан кейден тұрыр қылап деген манна үлілі әспеті әп. Оны тағынан мұлы манна комиссара бүйрі үйрі еш, кені бәті дарбасып пантелемор мана еш күрджағастара, ақсақалылара, Кені төрішінің орбутын электронны вариантилерін 360-300-тан тақы кейіне келдерін бұ бағылық бәйетінен бұ нехелек электронға программа келдерін әдер бағылық етінің үлләсті. Сәп, маны тағынан бұлына өсі томпалар кәт еқіға бұйығы аң бастығынан 2010 тесілдаққа бұ Георгий Евгеньевич бәйетінен үлі баттыған жа бұ ұлыстағымғыр
бигин кетерлерге сагласитим деп тен хашыгысып. Бу манна мега халаска биги Пантелеймон ким билден турам манна просимып Аполлон Михайлов сюдда укаттан бу сюдбеттен такалы бу жарыктан ажыр кыжасы тык кыжасы он төттәп гестәк кини краевет. Билетен төмүгүнән манна Безыка Петр Петрович кетте договор бит бетнен манна бу нехилек соломарк сетте көлүнүттен өссө аллара дерилник кирен сороктор бонтан такылы көлүнү кирен бу нехилек тулот нене вариант булар атыр онно бу сал бу мен халас кеше мана таанын мен жаксы нехилек буркута булыр гыта каста нехилек территориясынын олор бут нехилек бу манна би Владимир Яковлевичтин үлэлэхэнгэ. Тюмер, он на эти беги обыгалер бетен кытта хитимнир курдук. Механавар бу Константин Ильич өрхыл токуйдан хамай хөптүк оңостон бу институту терен бағылықтары кытта договор түверсен эти ханга компьютерной технологиянан программанан туанан эти үлені хағалады. Оно бир кихиттен бир ылтан хағалан беги бейбит хақымугун он на хақады херен Россия анды дуда историятын хуру йоқ бұтыншып. Но холовор бу маннык турецкая сайка таксы вот генеалогия бар. Маскурду конголлубут, тюркомуктар кеннера, онна бу Чыңгысхан кенне бар. Он нук же курдук холовор бидди-бидди кихи, бидди-бидди ил, бидди-бидди нехилек, хеденник онгоннак бытна, төрдүбет успут таксан келер. Онна джон үй ханата улыр иектах. Бейтен хын аланар курдук. Жигнякти бу биги хакалар ул хану мукарияри бит бейбит сенене бит история бутен өбүгелер битенин умнан хивесте. Ондыга. Атаде Арман Кунович, бу ала уга улахан ала угун ыхыгын бу атамай нехилеге рыстыгы та нутран бу атамай төрүттө мите буйыл эми бүлүйдө кыла сүй сүрбү бесила да кайда быгылахтыгас. Өтете Индикаторы нам не электрингут, он был один из историк, который кушался в Юретенде, Тура, Хрдык, Танил Тунгар, Туарка, Стидианды, Индикатин. А так был им был лаху, Бартаман, Натюк, Хайденби, Этер Тухпут, Тахо, Комайори, Толи, Зека, Урукот, Тур, Барта, Бастах, Бастах, Ахтири, Кондуктор, Бастах, Кельбит, Мичел, Тахалам, Барда, Атамай, Кенеда. Он был лаху, он был лаху, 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 Белере, патриотическая дыханала, кеттер, джоннер, баллер, такие не уверены, будут тяхти тут люлерем были от их там баллера, олор эти кеттер, эти не глядя то на рот, бета, эти был омордо дихом баллера. Но мы на те не глядя к баллеру, он особенно там будет угонен туда. Махтановым коллегалар бар, олох күйске барытыгар идеяны ки, тын издуатыттан ұстар боллаған үлекеттерар боллады. Бұл икесі бөліне тылдың ағады? Бұл отын икесіл бұд, бұлырын боллаған тақтақ нәлігер ұсып бұд, оны түргенесін ашы бәйті кәрсияға, оқынан бұлырын олақ жесен оның шалақ бәбітері, өбілі әмін бұл нәлектер бағылықтыры бәбіттері бүйп бүйт.
Бир было уже тон илдахамут эти не би багана вотин тухтан уйен. Алта бута было рит провести на хаму я терьерга, батамай на элементе фильме бесумнанде. Он он эти провести на хаму я терьерден юристи панчку прияна бастала я дебита. Он он эти маска вартин когда гуляем на хайли на дери, десе ми билин кинехалаян. Улан республика волталан на вадиота. Республика волталах, волталах болан дер. Анта Александр Иванович, бу жер бастыгынан эхе эхе лекер алдына ди. Бүгүннен осынын бу терехнер уругурда касфидики бетер үйгө санатыр бар. О биги бу маймага 1916-жылдагы ырактагы генерал-губернатор, кусы генерал-губернатор ягынан туспа нелек бу буда. Онда то бу нелек төрүттөндөргө 3 ага уха төрүттөбү болгонуна билген 10 агыз ага уха болганлар бут. Ал курдук билген бу кас бийди ага уха мандык белгилери оңорон мут. Экранга. Аптак соллах ханык ага уха болгондордун тоолур мандык белгилер. Ондан ыйык бытыгар бу маннык эме лента гон бупут касбиди ага ускаген. Маннык ата соллага эме. Ата соллага уне анат белелер кете. Шүш сала юбилейдах токпут беле биткен. Бу терехин осынын бастан хаалынаргар 5 жыл 6 жыл нарат түгөр. Маймага бут ол шүш сала 1916 жылдаг журнал общего присутствия ден архиптан көштүбүтө манатын Иван Петрович Бистеркеп ден бир бири бир эме краевепит булбута онтон сагаламыт бул маннык үлөн камнан бул риңи шүйсүллаг үргөйдө үбүлей үпүппүт тете пидим курдук анага сага уга бар бул бары бир хананан бир өйүнөн ини мектеп уруктен таксы илип аттамбыта агылытака канак баппыска мануты бу нелекпи түгөр үлекпи камныкпыт сайбекпыт ден оннуге сеп күндү көрөчүлөр бихиги буллагына ханатабыт бүгүн кепсилер темабыт электронный төрүчүнү оңурууга нелектер баалыктарын үлөлөрүн опуттарын сырдатабыт бигиннин бирге болуң билигин бихи кылгыз рекламага токтубут. Күндүк өрөчүлөр бүгүн биги электронный төрүччүгө бул баалыктар оорулорун туунан кепсетебит. Александр Иванович, же бул билген биги бул мектеп уруп кени көрө бул тоо солтулага. Нелек жана хергете барда мустан. Ти 3 ага уга нелеге төрүттөбү болгона билген бул 2017 жылга 10 агыз ага уга бар маймага. Маймага бете кыра нелек он уже он нас улухан электрике ну бу бата шел бахи ага уште тенеле манна биги именно улуктук жондору ден бул бака келиди жондор бары ким бир маймага бу келбит жондор болулар даганы манна төрөн ухан латан бардылар даганы кимдер чин бир кирелер бу ага уштар бир кирелер аха телетен баралар ол онун тоолур бу мектеп урган бупут маннатан тох бар күшпүдүн күдөк битин күдөк битин бир яп бит бүдө анаабыт урок бүтэн баран ди бары ага уштар бести бизилдер бары илип аттабыттар онда бит аха антон евгений станиславович бу ала угун ыгыга кайда быгылактык терилди бите история тутта тога ала угун туга да бастан төтө күнө ала угун ыгыга дем бата осына ала уга ден понятие терилди бите ыгык дела ыгы бата дело во всей манник деринг из кого именно узкенигер у которого ала уха атамайдар тастахтар маймагалар албандар хомустахтар көдөхүлер оюн уха тиң уха тәлбәхтер хәб кенилер буллана хаддак хантан силистах у которого блин он холдует не хелектер хантан төрүттәхтери ден именно бу Константин Лигитта табишен бу именно родословный кенигер
Игнен келбипи тоо итерген тастаган билрин сүсеттон хыла юбилейдатын бу роман көшөпүн курдук. Абастыгы форматыны бута юбилейдага сүсеттон хыла. Уна таста түрлүүдө отутсулады. Бу именно 2 дата бегитине именно бу родословныйга келип бидер. Агыл бута тоо итерген тастаган сүсеттон сыла нарат төрттөн баран бу бегени сыллардан хагалан билет хостору бегор гети политике келип бидер. Балтратын чаттан бах нехленилер нехлек именно совхоз биле хобаганы гарден хыллан калар. Онтон отутсула нарат түгер төптөр хөргүтүлөн нехлек бүгүтүнөн экстен оңлан тахар була. Ол келитигер бу көһөн бар бу жоннор оголоро онна тас өттүттөн келендер жоннор нехлеге олоктанлар. Бу түгер төрүттө жоннор докторгер арыулары тахар. Олин уркута биллибе болан бу родословныйга киремит бу манан көрөмүт. Нелепе ханан жона хайда хергета хайда олор буттарын руки историясын үйрөтөһөңгө анда кабаандакты кирен хемит атамайга тиебит атамайтын сул атан колоро үч сулус билген горной кебеи нам именно бу родословной тула холбохомут күчтөөлөнө каятак битти именно ол анын хатар бу ага уугун үйрөтөһөнө ага уугун колоро бехиге хакалар ага уугун үйрөтөмүт бебит жоммут хергебит дойдубут историятыга диригини кирен хебит. Именно в электронной родословной кумалу батах пылайды. Кен уже блиген IT-технология туга. Именно электронный кирен ханады хүппет, онны көлөнте көлөне уже баран ер. Отчана ага уғын исхохана, смысла осын саха болар исхохана, уже беге олар, бұтығар, беге олар, бұтығ олар ұгар. Өші күштәқті, қабанақты баран ер ер. Именно ол сылтын ұрықтан, бұ беге қолбамыд ала уғын. Олар ұғыған кекістен ұттығыд бұйыл, өші даваны ұйтан ер көпылла. Сэр, вот Алексей Михайлович был де нехлеккер бига хылын биллерин турган. Не бу тугунан кепсер. Түгүннен. Мен там бу биллер бит битчен маңнай бу институтта отура Агынов Константин Диштин 3 жыл бутулду жеп буйыл. Анан нехлек төрөчтүн электрондук архивин оңорогон жеп келдирген нехлек улуктоктурун жана аргетин. Буннине, буллинине еще без Аллаха активно были вар. Старостина Мария Ивановна у нас узловила, не кенти, уж архив кулеленер. Тынча, хетти уж Алтон Ага Султан, Катарык историятын, ол онтон бар жоннору ағаханы кинега таңан тахар бұлттыра. Онны билдерінден Катарык нехлеге тынча, алты уж, отут, икки Аллаха ага сиеледен, ага сиеледен, ән сиеледен курдуга аттақ. Эбит, онтан тынча алты үш отуз жетте жылдан Катарык жанаты ылыныр. Ич история деген барда урукка байрабыт. Ол материаллары туганан бу Константин Диштин үлөлөр ыкса үлөлөрүнөн кирен бардылар. Үч жыл бутун ичинде эпидин күдүлдүү жыбыт. Бу солтадан ага дирин. Жөн херге бу коллега эпидин курдук. Жөн херге ычат индикетен бихи оңорохатыбыт. Би хамай баалыктар жүрүн ше улухан сорупут ол курдугун көрөбү. Бийек анибититтен каалар ычаттар бут, жомут хергебит, кинлер төрүттүрүн уктурун шүди билер булактарына итерге ла хакы кете уже кенникеле кенникеле кылган каалар. Ону оттан бу хүрдө дирин үлөлөргө үлөлөн үлөлө хам барамыт бийеге буйыл хин балайда материалын оголунда деген, онна буйыл намулуга Максим Киреш болсо шүшүрбө кыла. Максим Киреш болсо отлаканда төрөбүтүн бара билебит. Катырек нехлегер. Онан аттан бу хыл ига жөрөлөмөт биге Максим Кыш мосап төрчүтүн үйрөтөр үйрөтөн эме картон урдут. Онна дагатан өбүгө кыла жемит. Нееле кийине билдирди. Бул хадирин солталак. Манты бу үлө халганан эше даганы никите барына да онтон бу микрофон тупча туганан бу үлөлөрү даа сынсынна мен өйдөтүм. Даа сынсынна бу институт үлөтүн билген өйөн еще правительство халалта өйөн кейн эге атахаран бихи коллегалар бут нехелек бахалыктара бухавар маны өйөнлер өйдөнлер ылсалдары боллар хака херигер бу бихи нахал бага оксаннах жонго омукка хүрдө кулухан үлө болот нахалкан үлө болот онтон билиген бу түхүлян нехылак быйык ооз кемнерге бу маны ыктыбакка өрү тутар каянда нарлак диян жакшы да анаттан эси кулубуру кулубуруңуздун атында нехлектер улустар эми кайыктын шеп булади олегин аттан бийиге тикелер сылга сербек этерге дере нехлек унун улус бээлерин төрчүлөрүн үйрөтүүгө улугардыгыбыт быгытынан өбүгө сылын билдеринелер кылын ген бага саналак бут унун аттан үнүрүн сүлбалтышчыла Дмитрий Николаевич Горохов биле толорачу директор Республика Советтерин правлениянын исполнительный директору
кини ветени диете биобитетен аранжа. Он бу именно келер очередной балуктар сиестерим бутерчуге улакан куштя балкомтон уран улан уйтар бутинг антон бу бан бихижондар бут буманна бу балуктар баран тнишдэн уйдлар. Он эти вопрос аранжананде пите кини бу атрджак инага правление эти корюлян где бу республика дне балуктар катар картан нарамуло но этун бу балуктар нен уйнлера булодиан басаналар сеп эти бут. Антон, бу никитен тарганыган дуамет мехидер балларда. Суох тарганыган ден бу дингнях төрүчүнөн бу багылыктаргытта үлө күскө баргыта былырын колун кулун тутур отут күнгөр багылыктар бехисиестер болбута. Ол бехисиеске резолюцияланы улбута. Ол резолюция түмүнөн каз бидинелегинен тугу электронный архив киллер гетин. Молихин бутон бу бихилер бит билген олога тергедери хоконнай тугу олуктахтар имеет основание законные вот. Иненам бу багылыктар этергедери ола активнайды кисектерин надо. Сеп хорок багылыктар бу дингнях улени көндүгүт эти билген эдер багылык кадда кудык этерим бат. Кине сетен турадда бу биги кем митер оруну түбеген бу барта манда бу мустан олар оруну тимин атта бут багылыктар муну таханан элбек багылык Улелехайдер багылыктар эти история кигбит жанар хитчалдар. Бейдерин сахан орудун бу Франция Алексеевич этери дири тюмер жанар хитчалдар. Олейнин никитинде концепция бұгытнан же бу сахан орудун тюмеге манды күште оле баргет аден хүддеян күске бағарабыт. Оннатан багылыктар эти сиеске өй ёхтары маны ден. Оны тахан онтан хэдбақ бидда багылыкты бу бихи білсивекка қалывыт, бірема бітті кейбекка онна Эстетен енис тақтантан түдде үші әлбәк бағылық бағырын бұлы, не бұманды кематиканын үрлігі де әдірілі енді бағырын бұтты. Мағалақтыр бағырын бұл. Ол ең бихар мебіт қанғатар қанған еден таналақ бұл, бұл білі он тұл тақы бұзға бар бұт, бұл тел нехелекке сұрылда тұрар. Оны сұрақ-сұрақ сілдерге кәнесіні бұл үлі тағымнары тұстығынан нәрсіп. Оныттан күтігінші оныға сұлтан оны бұл күйінгеттен күйінар бұл зарешінің ұстырғы таатты бұлғыр дені Бо минат татлавит не хелектирам, оно тогда на татта не ки не хелекти модератор был охтарам. Ман не тех канада бу малаке не хелекти Наталья Семеновна бу чуштика бахлык, бюлю бэлокка модератор болан, электронный архивы хадда кедлери нити жархан бахлыгын катар иткен үйпіттіра. Сөп, мен етінде этергедери үш мүйтетті мәрі бұғылайта, суата, құдды кәті, оны тағынан бұ. Бұ бағылықтар этергедері бұ жылыны тарқатарға ұтымнырға олған бәлемдер бұл. Әтергәді Станиславич 35-тәк кейі бұл, 14 дандарын аспет жандарын, бұл бі оның аспет жандарын. Отыттақ кейін? Отыттақ кейін, сәп. Оны анан көрін, құлғырым еқі кені, мен оғым келеті кейі, 30 сыл болан бұрын мен саспәр тейі бер кені, өсі қадды құдды кенінік, дейтіндік білген, мен кені 30 сағыр етіндік саңарбат әтім. Кенетіндік дерінгетен кейінен баддағына, қанны-қанның тағымға тиірі өстеді білі бәт болды. Олейін әттің бұл бүгін етеге көрін олар ауыз бұл. Еменні маңнық күддік үлілі әлбәр ген бағылықтар. Оны маңнық үлені өсі шөйдік түміктен сағылабы жанлар, сағылабы тұрғындық сағылан үлілерін өсі сөргітен өстедерін әтәнің яқтарды ген. Бағасан алақтың сөп. Ата мен бағылықтардан етекпін бағырамын жақсы дағын оттан бұл ұлдыңдағыны түрчінен оған барары мен ұстықтардақ бұлай де. Суақ бұлай, ұстықтардақ. Қайда қалым мұта? Әте түрчі бапырларды мінне әлек бірім е сүтілдік тұрар. Тауды жақы мінне әлегі мен беті маған етін асықтың құрды кете бұл атынтан атын ұлысқа бәрілілер, қаян, атын аға ұлға атын ұлға негіннен, олар ең тәлер ең олар бұттыра. Оны еті білеген әттіне бір ол бәс көлі ол атымай аты үйген ұлдар ұр, ең еті әтәбін. Оны тұға бұтты, бі түрік күн еті оңырар бұтылар білеген ұлғам мәйдер балылар. Тоға жетекқа ұғылдан ұлыр олдар. Оны қолығыр бұй нәхілектер бары түмтен білгірілі әбәтек бұны қолығыр бі түрікті бі қайдақты тақтан кәлбәт. Оны еті бұл құрысқа қаянда бары білгі бұлық бұдыңдар. Оны тойда Евгений Станиславичқа түміктір тұлы берек қайда бұл әдәр жоңға бағағана? Тұн бәйім әдәр бағылықта әбеттерін ч
Константин Ильич Апитин, Биге, Кадер Бусиеска, Мия, Бяви Топпудер, Кадер Йохпит, он там агитация Лехпит, это Джоннер Улелехелерин Курдукна, то на Хасбиди, Адерки, там Бяте, Дюхта, Кимбингуне, Бипет, Имбир, Каники, Унуки, Инни, то куда бери Мекадер, Олихин Билингетен, Эрдетен, Холора, Инника, Гана, Улелех, Питне, Билингин, Холора, Вик, Инновации, Аллаха Тугани, Барта, Хади, Каленьер, Холора, Бир Хардин, Булин Хардла, Плоха, Буил, Кина Хардла, Ханада, Олихин. Түрген хоғыстық қолыбыра жонғы әргеға тілердер күрдік күні төбейі бағылықтыр тұпы болар. Рима әбәзін әспек болар бұл әде. Олейін жон әрге әдір үтчат бары бұ тұла үлелеген көқтөәқтік үлелемі тұттан дойдуы тақау түсіре әсігі үшкайдар тұрғыр. Бүгілерді көстерін үтіріттірі сұрдық саналары көліңіттің көліңіға бәрілі тұрылген бірге әмеріні бет. Маның күн бері бітін түмікті бір бүйін көпсетіттен тұмет тұғалағы түйінірі еңірі мүкіп олыден әріне қалады.